Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Xws nkaus li hnub no ces kuv rov qab tau los sib ntsib dua nej ib zaug ntxiv thiab yom. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab los hais txog qhov xov xwm. Zoo siab ntau tau los ntsib nej dua thiab. Yog nej saib lawm thov nej saib thaum pib mus txog thaum xaus, nej noog txog thaum ntawd nej thiaj li nkag siab thiab yom. Xws nkaus li qhov kuv tau thaij tus dub uas nej tab tom pom ces nyob rau peb teb chaws Nyab Laj na, nyob rau peb teb chaws Nyab Laj qaum teb uas yog lub sij hawm no tshav kub tshaj plaws ua tus dej no nws qhuav tag ua nws nqis tag mus na, ces nws tsuas pom av xwb, lawv muab ua zaub ua tej dej qhuav tag tag ti li na. Ces raws li qhov kuv thaij nej pom ces pom ib qho me me tus dej ntsig mus nram xwb. Uas yog qhov uas lawv tias dej loj loj dej puv tuaj ces tsis muaj zaug ces tshav kub tshaj plaws peb teb chaws no ces no dej qhuav tag tag ti mus nram no ces kuj tshwm sim tau txaus ntshai kawg nkaus li na. Uas dej qhuav tag mus lawm ces nws tsis, tshav kub kawg nkaus li na tsoom phooj ywg na, nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces tshav kub li ua rau tej dej no qhuav tag mus li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, xws nkaus li nej pom li tus ees kuv tau tso nej saib no ces nws kuj loj kawg nkaus li na, tiam sis tau ob peb hnub no ces tshav kub kub kawg nkaus li ces nws tau qhuav kiag lawm na. Tshav kub kub li nyob rau peb teb chaws Nyab Laj qaum teb, ua rau tus dej no qhuav kiag ua nws nqis tag mus puag nram ub na. Ib yam li hais uas ntxuav tsheb twb tsis tshua txaus ntxuav tsheb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub caij uas nag los loj loj lawm ces tus dej no nws puv thiab nws tu zoo nkauj kawg nkaus li na. Tab sis ces ib zaug no dej qhuav tag li na. Tshav kub kub li ua rau dej qhuav tag na. Tau ob peb hnub tas los ces nws kuj tsis qhuav pes tsawg tiam sis mas peb no tshav kub kub kawg nkaus li ua nws qhuav tag li na. Cov ntses ces tom qab mus nram ib qhuav tag, cov ntses lawv qab mus puag nram ub. Cov ntses muaj txhia mus pem txhia nram paub tes twb ntau. Tus dej no yog muaj ntses ntau kawg nkaus li na. Tus dej no yog tus dej liab na, uas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj sab qaum teb na yom. Muaj ntses coob kawg nkaus li os, tiam sis mas dej qhuav tag li no lawm. Ob peb no tsis paub muaj ntses tsis muaj, dej qhuav tag no na. Zoo siab ntau ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj ywg. Kuv tsuas los hais rau ib tsoom phooj ywg xwb, thov kuv qhov tias hais tsis yog no no thov nej ib tsoom phooj ywg sawv daws thov zam lub txim rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau, zoo siab tau los ntsib nej li no xwb.